Hello, nyob zoo na cov phooj ywg na, hnub no ces wb los txog tsev na, nyob tsev mas ntxim dub dub li, los nyob kav li na, kav li li no xwb na, cov tsev nyob li no xwb na, nej saib puas tu siab os, tej cov txaj chaw zoo li no. Hnub no wb los nram ntxoov no los txog ces wb mam nyob li no xwb na. Wb los txog los wb los nrog kab mob tag na, tsis muaj kab mob na, wb ib nyuag kab xwb, tsis tau nto ob kab na, ib kab xwb na. Tiam sis lawv yuav kom wb los nyob li no, ntshai kab mob no ces wb los nram ntxoov los na. Los ces los nyob li no xwb na. Ib lub lub twb yog zoo li no na. Los li no na, wb los nyob li no na. No na, ob lub tsaj nyob no na, ob lub tsaj nyob no. Tim no na, tim no peb lub, peb lub tsaj na. Nyob lub tsev zoo li no, muab thaiv tag li no na. Peb mus saib nyob li cas na, wb nyob li no xwb. Hello, nyob zoo. Nyob no puas zoo nyob? Puas lom zem na? Nyob tib lub tsev kab li li no xwb na. Yog tias leej twg xav kab li no ces los nram ntxoov los wb nyob kab li na. Ces qhov no na, kuv coj peb saib na, lub no wb nyob lub no na, qhov no tseem tshuav ib lub ntawm no thiab. Tim no na, tim no tseem tshuav peb lub thiab na, tseem tshuav peb lub ces tej tseem tshuav tau plaub yig nyob thiab na. Tshuav tau plaub yig nyob qhov no na. Qhov no ib tshav no, ob tshav no na, ces ntawm no peb tshav, ntawm no ces plaub tshav no na. Ces ntawm no tsib tshav no na. Li no, ces kuv coj peb saib tom tsev ua mov seb zoo li cas no na. Zoo li no na. Ntawm no los kuj muaj cug tuav thiab na, nej puas pom tuav cug no na? Muaj tus cug tuav thiab na. Hais tias thaum twg yog mov tag no ces ho tuav lub no. Muaj cug tuav ib huam thiab na. Qhov ntawd muaj zeb thiab tab sis lub zeb lawv muab tshem na, tsis zoo li no na. Los ntxoov ntxoo los ces los nyob tej lub tsev zoo li no xwb na. Li no na. Ne, nyob zoo os, nyob zoo os. Cov phooj ywg na, ces kuv ho coj peb los saib li no xwb na, ces vim zaum muaj sij hawm ces kuv ho mam coj wb tso mus saib dua sab qab mus saib zoo li cas na.